finish them! Backline! Heal me sa bat! Keep pulling lang! Go back a bit! Choke ka. Go back a bit! Kill sa ano, kill sila ano, mga late! Kill sila ano! Aftermath west ha. Move. Okay, go back a bit! Careful, choke. Fight lang! Come west! Come this way! Engage. Back sa silo! Go! Keep going west, guys! Keep going west! Patyak aftermath! Go! Patyak aftermath! Obi, five! Dito sa ano ha? 3, Natanaw na akong 2, 1, go! Keep killing aftermath! Wala na nga i. Keep killing aftermath! Mount the blocks. Keep killing aftermath! Keep killing! Nice! Keep killing! Kill them! Cancel pa dong? Okay, keep pamata ko sila. Keep killing sa IE. Ay sa ano, sa aftermath. Keep killing. Ito zinila ako sa ano mo niyo? Sa Wala kaming back, dismounted IE. Okay. Kill. Cardo, careful Cardo. Kill aftermath. North ni mo, ala ka mo. Kill aftermath. Nice. Careful Cardo. Careful. Wrap around. Mount up pa dito. Sige, Cardo. Boom! Putang ina nyo. Fighting sila kawin. Tingnan lagi ka Cardo ha. Wait lang. Napadere. Wrap around pa dito. Mount up. Wrap around pa dito. Going portal. Nag-cycle lang sila, nag-cycle. Okay. Wrap around. Tamang posisyon lang ano, mga bombs ko. Gibit sa choke, ginabit. Yeah. Dako hindi ka sa portion. Hindi ka pas guys, okay? Ready sa choke. Wrap around na pa dito. Hold the beat. Bombahan. Hold the beat. Oh my god, sandiring bay. Ni cycle. Ready ka pa. Wait, ready ka pa. Cycle na ha. Wait, ready ka pa. Come with me. Walk it up. Oh, wait. Walk, Giga pass now. Walk in. Push it. Push sila backline. Barito. Keep pushing lang. Wait. Hold on. Careful. Bro sila sa likod na, Careful. Keep walking. Ready ka pass. Nice. Wala na siya. Healer. Nice. Healer na. Ready giga. Keep pulling lang. Okay, fine. Choke pa sa daan, nag-choke. Shallow lang. Low na kasi. Careful, choke. Keep pulling lang. Low na kasi. Keep pulling lang. Billing. Pagina, nice of this. Nice job. Go, keep pulling. Ay, buya ako. Kasi na battle mo. Nice. Guys, Sulod sa static, sulod sa static po. careful lagi, shallow. Duwa ka, Bay, careful shallow lagi, bay. Oh my god. Bom. Giga ko bay. Di naka-clap kahit passing lead, ginamay. Wala tayong bubble. Wala yung bubble. Aray, gawas. Pila namatay si Party 2. Dalo. Upan. Ayun lang. Dalo. Napay isa ko, aftermath to. Si Revlon, si Axio. Talaga ito ron. Tagaway ron. Aftermath, makong mo na. Ay, awa na. Kuan jugo, na ankle break jugo. Going southwest. Padong bridge. Oh, dismounted. Oh, come to. Going northwest. Ay, galut. Light color. Kaning light color. Padong. Water bridge. Nice. Long east. Yellow. On me. Drop. 3, 2, drop. Namatay ko doon. Okay. 6 deaths ata. Okay. Nice. Dapat ingatan mo wrap around, guys. Nice. Stop it. Napagigo ko rai. Tulog ako. Basta chaotic na kayang scene, basta BS mo, di pa tagal dismount. Dapat kabulog mo mga itag, mga likod-likod, mga alam. Muna yung mga pang game changing galawan. No, Astral. Sila kita to Astral. Kita sa Astral.
wala bay, basa na kay nato bay. Ako basa na kay nato ng mga CDG style, mga IE style, mga saka na Aguila style. Ang ilang DPS na dito pag mag-engage, dito din na sa mag-cycle din na sa likod. So kung mga party 2, party 3 or mga bomb squad, kapag yung target bay. Kami ang kami ang paon ra gyud diri sa Mounted. Mounted daw. Never mind. Discounted. aftermath to, aftermath to gibarkahan ako. Aftermath to. Napakay diri oh. Guming saba. Wala pa ko ni guming saba, guming dispo. Nakpan ako din. Out ng charges, ng charges. Kuha charge. One charges. Na, dismounted. Nana siya. Yawa, mogo man eh. Aba siya gikan. Mogo man. Mugo. Mogo. Balik na diri ako. Uy, ulay shield. Nasa aba. Uy, shield. Balik na diri. Joseph. Dismount. Desmount here. Out. Joseph. Dismount, ikaw sa aba. Balik. Subay bubble. Tatoy bubble. Na. Oh, nga naman man i-drop. Laman na i-bubble, oy. Bubble lagi. Bubble, na-cool down. Wala bako pa rin. Wala. Ah, Puta ina talaga ba. Irap around ang icho. Saan naman tong local chat nila gapon ba? Grabe ba sila trash talk sa Okay, medyo nadala na tag 3-way fight. Okay. Pero gamay ra mo kay Hala ka. Wala ka na. Bitaya, urot dito. Lampas din naman tong loyo. Drop na na. here some cast. wala mo kay kuan. Wala ko kill pain. Yung second party nito. Ang mga second party may gamuk man. Bisaya, okay ra kung left tank. Nada, kilid. Awin is awin. Dogs by dogs.